Bonjour à tous, bienvenue dans le 5e épisode de la série Les exos de Math+1. Dans cette vidéo, nous allons être confrontés à une intégrale un peu radicale. C'est un épisode de niveau Bac+1. Que nous demande-t-on de faire? Nous sommes confrontés au symbole intégrale de ax de dt sur racine de t plus racine cubique de t. Rappelons la définition, soit f une fonction définie sur un intervalle i, on appelle primitive de f sur i toute fonction grand F dérivable sur i, telle que grand F' égale petit f. Et rappelons le théorème fondamental du calcul intégral, soit petit f une fonction continue sur un intervalle grand I et soit petit a réel fixé de grand I. Alors la fonction grand F qui à x fait correspondre l'intégrale de ax de f de t dt est de classe C1 sur i et sa dérivée est grand F' égale petit f. Mais ici, de quelle fonction parle-t-on? C'est la fonction petit f qui à t fait correspondre 1 sur racine de t plus racine cubique de t. Attention, il y a un dénominateur et une racine carrée. La racine carrée nous impose que petit t doit être supérieur ou égal à 0 et le dénominateur nous impose que racine de t plus racine cubique de t doit être différent de 0. La combinaison de ces deux conditions nous amène à dire que petit t appartient à l'ouvert 0 plus l'infini. La fonction f qui nous intéresse ici est donc une fonction définie de r plus étoile vers r plus étoile et qui à petit t fait correspondre 1 sur racine de t plus racine cubique de t. Nous avons représenté ici la fonction qui à t fait correspondre racine de t, la fonction qui à t fait correspondre racine cubique de t, la somme des deux, la fonction qui à t fait correspondre racine de t plus racine cubique de t, et enfin la fonction qui nous intéresse en vert, la fonction qui à t fait correspondre 1 sur racine de t plus racine cubique de t. Il nous est donc demandé de trouver une primitive de la fonction définie de r plus étoile de r plus étoile qui à t fait correspondre 1 sur racine de t plus racine cubique de t. On cherche donc une primitive de cette fonction petit f. Cette fonction est bien continue sur l'ouvert 0 plus l'infini, comme combinaison algébrique de fonctions continues sur l'ouvert 0 plus l'infini. Oui, c'est bien beau de chercher une primitive, mais quelle technique de calcul de primitive va-t-on utiliser ici? Eh bien, commençons par exprimer le dénominateur sous une autre forme. Au lieu d'écrire racine de t plus racine cubique de t, nous écrivons t puissance 1/2 plus t puissance 1/3. Et l'idée qui nous vient est de faire un changement de variable. Rappelons le théorème du changement de variable, soit f une fonction continue sur un intervalle i, et soit une fonction de classe C1 sur AB. On suppose que quel que soit t appartenant à AB, u de t appartient à i, alors intégrale de AB de f de u de t multiplié par u' de t dt égale intégrale de u de a à u de b de f de x dx. Cette définition n'est pas très opérationnelle. En pratique, qu'allons-nous faire? Nous allons choisir le changement de variable à effectuer, calculer les nouvelles bornes, calculer la nouvelle différentielle et simplifier s'il y a lieu. Oui, mais ici, quel changement de variable choisir? C'est le dénominateur qui nous embête. Ce dénominateur, c'est t puissance 1/2 plus t puissance 1/3. Nous avons 1/2 et 1/3 comme puissance, or nous voudrions une puissance entière. Eh bien voilà, il nous suffit de poser u égale t puissance 1/6. Calculons la nouvelle borne. A devient a puissance 1/6, x devient x puissance 1/6. Comme u égale t puissance 1/6, u puissance 6 égale t. Donc la différentielle vaut 6u puissance 5 du égale dt. Et les variables deviennent t puissance 1/2 devient u puissance 6 puissance 1/2, c'est-à-dire u au cube, et t puissance 1/3 égale u puissance 6 puissance 1/3, c'est-à-dire u au carré. Nous remplaçons tous ces différents éléments dans notre intégrale qui devient intégrale de a puissance 1/6 à x puissance 1/6 de 6u5 du sur u puissance 3 plus u carré. Nous pouvons mettre u au carré en facteur au numérateur et au dénominateur. Nous obtenons au numérateur 6u carré fois u cube du et au dénominateur u carré fois u plus 1. Après simplification, notre intégrale devient somme de a puissance 1/6 à x puissance 1/6 de 6u au cube du divisé par u plus 1. Par linéarité de l'intégrale, nous faisons passer le 6 à gauche du signe intégral, et nous nous retrouvons avec une fraction rationnelle u au cube divisé par u plus 1. Nous allons utiliser la division euclidienne des polynômes, et nous obtenons u cube égale u plus 1 facteur de u au carré moins u plus 1 moins 1. Nous remplaçons dans notre intégrale
Nous appliquons de nouveau la linéarité de l'intégrale. Nous simplifions par u plus 1 qui est en facteur au numérateur et au dénominateur de l'intégrale située à gauche. Et nous obtenons 6 facteurs de intégrale de a puissance 1 sixième à x puissance 1 sixième de u au carré moins u plus 1 du moins 6 intégrale de a puissance 1 sixième à x puissance 1 sixième de du sur u plus 1. Le calcul de primitive est maintenant immédiat puisque nous avons une fonction polynomiale à gauche et une forme u' sur u à droite. Et nous obtenons immédiatement 6 facteurs de 1 tiers de u cube moins 1 demi de u carré plus u de a puissance 1 sixième à x puissance 1 sixième moins 6 facteurs de logarithme de valeur absolue de u plus 1 entre a puissance 1 sixième et x puissance 1 sixième, ce qui nous donne 6 tiers x puissance 3 sixième moins 6 demi x puissance 2 sixième plus 6 x puissance 1 sixième moins 6 logarithme de 1 plus x puissance 1 sixième plus une constante c, une constante réelle. Nous allons maintenant mettre cette expression sous une autre forme et nous obtenons comme primitive, quel que soit x appartenant à l'intervalle 0 plus l'infini, grand f de x égale 2 racines de x moins 3 racines cubiques de x plus 6 racines sixième de x moins 6 logarithme de 1 plus racine sixième de x plus une constante réelle c. Nous avons ici tracé petit f de x, notre fonction initiale, et une de ses primitives, grand f de x égale 2 racines de x, moins 3 racines cubiques de x plus 6 racines sixième de x, moins 6 logarithme de 1 plus racine sixième de x. Si nous zoomons autour de 0, nous nous apercevons que nous avons une tangente verticale en 0. Grand f de 0 existe, mais la fonction grand f n'est pas dérivable en 0. Nous obtenons une tangente verticale au point 0. Si cette vidéo vous a plu et que vous souhaitez aider la chaîne Math plus 1, vous pouvez tout d'abord liker cet épisode, vous abonner à la chaîne. En cliquant sur la petite cloche, vous recevrez une notification dès qu'un nouvel épisode est en ligne. Vous pouvez aussi poster un commentaire, diffuser cette vidéo sur les réseaux sociaux, comme Facebook par exemple. Il est possible également d'aider financièrement la chaîne Math plus 1. Pour cela, rendez-vous sur le site Tipeee, profil Math plus 1. Vous pouvez aider la chaîne à partir de 1 €. Math plus 1 est présent sur les réseaux sociaux Facebook, Instagram et Twitter. Merci et à bientôt pour un nouvel épisode.